Паччахьца, Ӏимай Нисиевца вай махкахь, махкара ара Делан дуьхьа догӀу даккхий сагӀанаш ду. Тахана многодетная семья ю, Халчу кхолехь ю, съёмочный квартире Ӏаш аьлча, шайна хиъча волчу тӀехь. Тут же цӀенош де, чохь хӀусамаш кечъе, паччахьа соьга хӀара цӀеношна догӀанаш дӀало аьлла. Дала къобалдина сагӀа дойла-кх шун, эхира ахьлан тӀера а ду хьайна. Дагахь долуш ву кхин нах. Дала сагӀа дойла кхин дагалаьцна ма де. Сийрасташ нехан хӀусамехь Ӏаш ду. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда шуна. Дукха чӀогӀа хаза ма хетта. АллахӀ реза хуьлда цу Рамзанна, винчунна. Тахана ялха бен дог ца досу. Тахана хи ду аьлла вайна ца йилла. Яра исбаьхьа ву, яра хӀусамаш хилла, цунах доккха дедина ца долуш ду тхо, тхуна баркалла ала луур дара. Яра тхан аьтто бинначу паччахьа Рамзан-Хьаьжина а, махка къоман нана Айман-Хьаьжина а. ХӀара вай беш мархин бутт, хӀара доккха совгӀат ду, Дела реза хуьлда Рамзанна а, цуьнан нанна Айманина а, хаза-хаза керта ков ю йина. Тахана исс дом ду вай хьадиллина Делан къинхетамца. Но хӀара мархин бутт дӀабалале, Дала мукъ лахь, дуккха домаш ду вай деш, мисачу нахана гӀо деш. ХӀокху юьрта, юьртара арахьа дуккха гӀийлачу нахана гӀо деш вай паччахь ву, и домаш дойтуш ву, вай мехкан нана Амано ю дуккха даккхий сагӀанаш догӀуш. Дела реза хуьлда царна. Тхан Веза хинна волчу Дала цара дагалаьцначу хӀуманна тӀера, вай бахана эца лелаш болу Украинехь болуш болу вай вежаршна тӀера Дала къобал сагӀа дойла царна. ХӀара беза мархин бутт хазахетар дина-кх аша. Эца Рамзанина Дела реза хуьлийла, эца Амано. Шоьга ала дош доцуш хазахетар дина-кх аша, доккха хӀума дина-кх аша тхуна. Оха аьлла цхьа дош доцуш, хӀара вайна гуш болу болх, хӀара гӀуллакх ша дерриге Рамзан-Хьаьжас дайтина ду. Иштта доккха баркалла ду-кх царна ала. Шелан кӀоштара Сиржа-Эвла олучу юьртахь паччахь Рамзан-Хьаьжас, паччахьан нана йолу Аймани-Хьаьжас, Дала Ӏалаш бойла уьш, тӀаккха хӀусам йина кхузара вахархочун, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондера рицкъанах, тӀаккха Адам бохуш волу вахархо вара иштта. Цуьнан хӀусам я аьтто боцуш вуй хаа а хиъна, цхьана агӀор дӀа а хезна, хӀусам йина, хӀара хьагуш йолуш йолу хӀусам вуно йоккха хӀусам ю, вай паччахьий, паччахьан нана йолуш Аймани хӀара хӀусам, тӀаккха Дала сагӀа а йойла. Дела реза хуьлда суна даларна а, Рамзан Ахматовична а Дела реза хуьлда, цуьнан нанна Айманина а Дела реза хуьлда. Дала диканца бекхам бойла царна, ас веза хилла волчу АллахӀа. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن.